malam, guys. Guys atau teman-teman, bro dan bre, ladies and gentlemen. Ada bro, bre. Oh, ada. Tak, bro, bre ada. Nah, kembali lagi di channel Ungke Waseng. Sekarang malam hari ini Ungke mau percakapan biasa dengan dua narasumber. Narasumber ini. Bukan narasumber, cuma Cuma pas percakapan biasa. Apa, langsung jo. Dengan Karena mampu semua bayar narasumber. Terus, terus, terus. Iya, ke santai kok. Dengan torang pe senior. Kuliah tua lagi. Yang sapa orang Bitung yang nyanda kenal torang pe senior ini? Banyak lah yang nyanda kenal. Mungkin yang Tapi yang paling banyak orang kenal sih. Yang belum kenal mungkin depe bergaul, ya terlalu jauh, ya. Toh? Cuma sebatas Banyak yang tahu bergaul. Bung Ferdi Pangalila alias yang disebut sehari-hari Epang. Juga Bung Wesley Tamasiro, yang kalau macam tadi panggil Laor, jadi ya. Kalau dipanggil kita Aseng. Di sini torang mau bercerita mengenai pengalaman-pengalaman pertama kali nanjak gunung, dan pengalaman pertama itu gunung apa yang jadi pengalaman Yang pertama naik. Yang pertama kali naik. Torang mulai dari torang pe, mo bilang senior, bantar apa marah lagi. Udah bilang so tua. Epang dong. Torang paya apa? Torang pe kaka. Sama aja. Tua. Kaka Epang, kan orang bilang kaka ini, kaka itu. Daripada kaka Enda. Iya. Kaka Enda kan ya bagus tuh. Kaka Epang. Kaka Epang pe pengalaman pertama waktu itu lalu nanjak gunung apa itu? First time kita di Soputan. Soputan. Ya, itu first time. First time. Oh, bukan. Kalabat, Kalabat ya. Itu terjadi kesalahpahaman. Terus, kebanyakan orang kalau pertama naik Kalabat ya. Itu ta baru mo bilang tadi. Karena sebelumnya kita bikin konten, Endo pertama kali nanjak Kalabat lagi. Ya mungkin torang dekat dari Kalabat. Terus mungkin dia di Siapa nyanda dua saudara lantaran paling dekat sekali? Jangan dong. Nah, itu kok belajar kesalahan memang sebelum jaga mendaki Kalabat, kita so aktif di Tangkoko, malah satu minggu di Pareng, di Pareng, bukan di gunung, cuma di Pareng ya, anak-anak Rempakem tuh, remaja pecinta camping. Nah, kemudian janjian mau pigi apa? Di Tangkoko, ini di Hence. Rempakem berarti sama-sama dengan ada terus di sebelah lagi lah. Apa? Hari Wasare. Berarti dulu sama-sama. Kita satu angkatan dengan dia. Angkatan. Kita satu angkatan dengan dia. Yang Opo. Saya bilang, anu, yang bawa angkatan. Mana? Kita satu. Torang mesti mau jaga anak ini. Ini satu grup dulu dah, satu grup dulu dah. Itu dia belajar dari perencanaan yang salah. Mo pigi Tangkoko, bilang pigi Tangkoko. Sudah, gitar so bawa, tape kompo so bawa, malah waktu itu dia dekang. Mati, mati ta pe leher. Jangan pegang kita terus, malu kita, Bos. Patah ta pe leher. Berarti bos dulu anak-anak apa namanya? Bukan. Ada yang apa? Amerika. Hip hop. Hip hop. Bawa-bawa tape kompo lah. Celana longgar. Tape kompo, coy. Oh, tapi zaman celana longgar. Iya. Malah waktu dia kebetulan ada doi sadiki dah. Karena bapikir di Tangkoko pi Pareng. Di pinggir pante. Waktu itu toko McDonald. Iya, enggak. Ulang. Dapa lia to, Andre? Sudah beli? Enggak sih. Ngana kemari sedikit. Bos yang sini, seharusnya MC yang tuh biar balik belakang masalah. Oke, kalau gitu kita yang sini. Susah ya. Nah, ini kan selesai. Jangan usah praktikkan tuh begini. Selesai, udah. Tapi ya. Karena ini nyanda terlalu resmi, jadi pas gede momen. Sampai di mana tadi? Tempat ya. Iyo. Belajar dari kesalahan itu, malah waktu dia kita sempat, kita tahu, kita sempat beli McDonald ampa botol. Cuma pi minum lagi. Bapikir kan mo pi Tangkoko, coy. Pi bareng. Padahal rubah. Belum tahu ini. Padahal ini depe beban ini juga berat. Ih, mau bayangkan nanti kombo, baru ada baterai, baterai cadangan. Banyak. Waktu itu dia ada dengan olah itu waktu dong masih batona. Baterai baik-baik. Iya, itu baterai kompo, mana mau baterai jam sekarang? Ada baterai cas, mana ada? ABC. Kaget, begitu disepakati, Kalabat. Lucu. Waktu itu sama siapa itu? Kita, Hence, Ola, Hence pe bini sekarang. Masih batona. Dulu masih batona. Malah Ola ada pigi pake sepatu gereja, tre. Mama tua. Karena mungkin waktu dia orang belum, apa ya, masih backstreet, jadi babatona. Maksudnya bawa itu ya? Waktu itu dia belum jadi ya? Nah, ada berapa orang gitu toh? Ada Acet, ada kita, ada siapa? So lupa. Nah, kebayang ndak dengan kekuatan logistik seperti itu dia mau se tinggal rasa mungkin naik ke atas dengan kompo. Oh, kompo malah tembus. Kompo tembus. Kompo tembus sampai di atas. Malah pulang kompo rusak, bau jam, Pak. Berarti kalau so lala begini, terpaksa pakai kayu, Iya. Dua orang. Pikul. Sama dengan kalau masyarakat adat di mana tuh dapa babi utang gitu, kan. Pikul. So begitu tuh kompo, begitu belanga goreng di situ, terpal, terpal, kompor. Semua, semua. Nah, bayangkan lewat tangga helikopter waktu dia kong jadi seperti itu. Serba zaman old. Susah, ya. Ya. Ya, karena perencanaan yang nyanda matang, terus ya, perencanaannya ke Pareng. Dekat-dekat. Tantangan ke Kelabat. Ke Kelabat. Nah, karena rimpakan, iyo jo. Biar siksa dia benar. Siksa di atas. Dengan pakai baju begitu, berapa lama juga sampai di atas? Ada yang kan sore tong Ibu Ola kan da pake hak tinggi. Heeh. Sore tong so takumpul, bajalang jam 7, 7 malam, sampe di atas ya jam 4. Hampir siang. Wah, berarti senter baterai lah, senter emang ada tuh. Memang senter manusia, senter baterai dulu. Mana ada senter headlamp dulu. Oh, Rica masih belum pedis. Belum pedis. Mama masih segitiga. Ya, Ci. Yang apa? Pengalaman gunung apa yang pertama kali? Oh, gunung. Nanjak. Itu yang sampai kita tanya tadi. Kiapa mesti Gunung Kelabat yang pertama? Kalau gunung lah. Kalau dengar Kelabat juga. Kita sempat naik gunung, Gunung Kelabat. Nggak pernah ke gunung lain pas keluar STM. Karena sempat 20. Anak STM? Naik gunung pake ini dong, pake obeng apa semua, ndak? Wish, ada obeng. Kita tahu ndak? Terus terang, ras-ras mau menangis dengan ini ya. Torang bukan obeng sih, tapi torang polpen apa? Rotring. Yang Kiapa mau menangis? Belum pernah naik Kelabat. Kita baru mau mendaki, so siap bahan, barang, semua, alat band. Ayus cuma bilang begini, "Mau ke mana ngana?" "Mau mendaki dengan teman-teman." Andre, kasiang ngana, cuma anak laki-laki satu-satunya. Terpaksa simpang baju, masuk kamar, dengar lagu jo. Menangis kita sampai sekarang. Ya, silakan untuk menangis, tapi ini hanya pesan untuk yang punya channel. Ya, apa ya? Kalau ya apa? Kalau ini depe blak, dan kalau orang itu bilang blak, orang Jakarta bilang ini tuh Ininya. Time. Oh, orang Jakarta. Sudah, kalau orang Jakarta sana orang Manado lagi. Pokoknya setara dengan sombong. Ya. Tapi sombong nda sombong untuk lain, tapi sombong untuk membanggakan diri. Nah, kan gini, kalau untuk dia yang punya channel harus naik dong. Kalau ini boleh setengah mati. Sore mati. Nggak masalah untuk mati. Karena kan tiap perjalanan ya satu capai, semua capai. Nanti kan juga dari Klabat bikin konten. Nah, yuk kita lanjut tu. Berarti itu yang tamang-tamang STM dah naik. Nah, yang awal naik dengan anak STM, cuman kita kan gambar. Gambar itu. Bangunan. Nah, gambar bangunan. Sama dengan STM dulu kita bangunan. Kita apa, naik itu, pertama naik itu. Laki-laki semua atau cewek lagi ya? Laki-laki semua. Torang tujuh orang. Ya, naik. Cuma bawa terpal. Bawa terpal. Tape kompo ada? Nggak. Kalau tape kompo dulu. Sama dia yang pakai HP jo, so oke. Oh, berarti so ada nesting. Ah, nyanda, masih blanga. Memang dia sama, cuman Konfor? Istilah nesting itu kan yang praktis. Jadi ada berapa tampa, ada berapa model, dia satu tampa. Tapi kalau untuk kalau bilang blanga, ya blanga. Ini blanga goreng, ini blanga kukus. Itu bawa semua. Paling kuat tapi makanan utama Supermi. Ada. Kebanyakan Supermi. Tapi torang di situ, ya. Tunggu. Kita udah beli sama ambeien bagi Inggris. Torang di situ banyak yang angus. Cuma torang nikmati karena dingin. Banyak yang angus. Ini apa, nang? Makanan. Nasi itu apa? Semua cari yang angus. Karena kalau dia daerah dingin, orang pasti lagi angus dong. Depe khasiat bagaimana kalau itu? Khasiat itu hanya untuk ini rahang. Dia jadi bergerak, berkunyah-kunyah dan dia bermain supaya ada hambak. Karena kalau dingin, sapa mo bagarak ke sana kamari, pasti dia rinte-rinte. Jadi rahang aja yang main. Ada penampakan kita boleh. Nah, itu torang pe rahasia. Yang so tako. Dia mo cari baminta di fotonya dia, fotonya kasih. Jadi kalau so kuai gitu. Jadi zamannya Epang dulu, minta maaf bos. Ini nggak masalah ya, ada masalah. Apa artinya sebuah nama? Zamannya Epang, kompo, pikul. Kalau ini Eci, itu zamannya HP itu kan. Oh, torang pakai HP. Lebih ini sedikit. Walaupun depe lagu nyanda apa sih? Tahun berapa itu? Kok? 2008. 2008. Kalau kau tahun berapa itu? Ini bacerita, bacerita. Enggak, enggak, ya, ini rahasia. Ini kisah, ini cuma orang yang tahu. 89 tadi. 5 tahun. Terlalu tua. Tenang, tenang. Ya, begini lah. Umur boleh tua, tapi jiwa tetap muda. Aduh. Yang ada hal-hal apa saja waktu pertama kali nanjak? Macam ada kan yang bilang, ya, takaget-takaget tuh, misal heran, ya, yang pasti kalau namanya naik gunung, kita tidak ini. Ini Pak Bos. Oh, iya. Kalau kita sih sempat ada yang tolak. Tapi bukan orang, bukan teman. Karena kita paling belakang. Siapa yang mau tolak? Kita tiap bajalang gitu, kita ingin, nah, kita bagus di belakang sih. Karena kita paling suka membawa beban agak berat sih. Berarti kalau macam suka paling belakang, oh, sama dengan jiwa kepemimpinan serigala berarti. Sama. Serigala kan dari pemimpin harus di belakang. Ya. Yang kalau bos carry. Kita sebab default. 120 liter. Tambah depe, tambah. Nah, ini dia bawa. Itu dapat tolak dari belakang. Dia itu apa, sambal. Karena kita paling belakang, kan jarak, kita ambil jarak, kita ambil jarak. Kita jalan, dapat rupa ada yang sambat, ya. Tapi bagi kita itu first time memang ada, memang ada kalau untuk di atas. Cuman dorang kan nggak mengganggu, kenapa torang pusing? Berapa bos kan waktu tahun 89? Kita nggak pernah, sampai sekarang juga kita. Mar posisi yang depe situasi di sana kan depe utang di sana kan masih lebat, nggak seperti sekarang itu. Jalur, mungkin jalur cari sendiri atau memang so ada depe jalur? So ada depe jalur. Oh, Gunung Klabat itu so lama orang yang mendaki akang, sampai senior-senior masuk lagi mendaki akang. Cuma memang dia pe kerusakan ini masih asik, masih. Jadi torang cari tampa pun jadi enak, karena masih banyak pohong apa semua gitu kan. Nda semua di bawah. Ya, karena kebayang nda, kalau dia sampai ratusan orang mendaki, berarti akan ada berapa banyak tampa yang pelas di situ. Ya, itu dia loh. Intermezzo sedikit. Kan ada juga, ada yang sempat ratusan di atas. Dan itu depe yang dipangkas. Tapi yang dulu, ini yang jagonya orang yang menjaga itu nda pangkas semua. Dorang hanya pangkas, oke, ada satu dua pohon. Tapi nda semua yang sama air hujan pangkas semua. Kalau air hujan sih ya menyedihkan. Cuma kalau macam dulu dengan sekarang berarti depe alami di atas tuh ya masih dulu. Kalau mau bilang top, yang duluan top, Klabat. Klabat. Bukan air hujan. Yang bedanya, Klabat untuk pengobatan hanya untuk tempat pulang. Hanya tempat orang-orang mau buka tenda. Tapi kalau untuk air hujan ya. Pasti bingung tuh. Keluar dari sana, tembus dari sini. Ulang. Sudah aman. Iyo, waktu kita kan itu dia, dan jadinya kita nyanda merasa nya ada magic-magic apa semua lah. Berarti cuma Ya, mungkin cuma masing-masing orang, tapi selama kita menikmati itu perjalanan apa semua sejauh apapun itu dia, toh kita mesti mau turun juga. Pas depe ada rasa bagaimana, Bos? Pertama kali nanjak kong tembus sampai puncak. Puas. Puas. Bahwa sudah bisa taklukkan. Bukan taklukkan, tapi kita bangga, kita mampu yang di atas. Beda sih. Mungkin posisi-posisi awal seperti itu dia. Ada kesombongan, ada egoisme. Itu apalagi pasti orang tahu itu dia so di itu dia. Tapi terakhir-terakhir, kita pahami bahwa apa ya? Dia mendaki itu dia bukan menaklukkan gunung, tapi boleh balik. Tapi menaklukkan torang pe diri. Mampu nda? Iya. Kalau kita so pikir mundur, selalu mundur. Berarti kalau macam ada jiwa ragu-ragu, berarti nyanda usah. Bukan, bukan nyanda usah. Mendaki itu kan ketika ngana sendiri, tapi ketika ngana deng orang lain kan saling support. Karena mendaki itu dia merupakan pendidikan karakter tertinggi dari manusia untuk kita. Bagaimana torang mo kalahkan torang pe keragu-raguan, bagaimana torang mo kalahkan torang pe ego, bagaimana torang melihat teman seperti apa, bagaimana torang saling support untuk mencapai sesuatu gitu lah. Ya itu, kalau awal-awal ya sih, kita so mendaki gitu. Seturut dengan beberapa kita ya. Ini. Ih, dulu dia so 10 kali kita naik. Ini Klabat. Mas. Sampai so naik gunung belum? Jauh. Naik gunung belum? Dia sekarang so berapa kali? Kalau Klabat kita hampir 30, hampir sih. Kita so lupa, yang kita masih ingat 27. Nyanda hitung sih, nyanda hitung, tapi kita ada apa kan, tong ada reuni. Tong ada tamang yang bilang ini, terus dia bilang, "Ih, udah naik begini." Nah, kita naik foto kan dia juga. Oh, dia itu berarti, oh, ini. Kalau Boboto berapa kali? Kalau Kalabat, nggak pernah hitung juga sih, cuma lebih dari 10 ya. Kalau 20 sto. Ada ndak waktu naik Kalabat dengan Soputan atau Lokon, dia pe perbedaan situasi, Oh, iya. Lokasi? Pasti. Karakter gunung itu masing-masing beda. Mungkin Kalabat depe lebih tinggi juga, bagaimana? Torang kan bercerita kalau gunung-gunung sini rata-rata satu hari perjalanan, satu hari turun. Bagaimana kalau torang mendaki gunung di Jawa, di luar Sulawesi yang memang dia pe pendakian itu dia sampe 3-4 hari. Contohnya Rinjani. Semeru. Semeru baru Lombo Batang Bawakaraeng itu dia. Paling lama, kapan itu? Kan kita belum tahu, kita pikir ya karena juga dia sebagai puncak tertinggi di Indonesia. Kayaknya kalau Carstensz Asia Tenggara. Kayaknya kan atapnya Asia Tenggara. Berarti mesti berbangga Indonesia punya gunung tertinggi di Asia Tenggara. Ya, kita pernah mempunyai kesempatan sebenarnya, cuma ya Ada kita yang mampu, belum mampu mau sampai situ. Nah, punya kesempatan lalu ketika teman-teman goda apa semua. Faktor keluarga. Udah, kita malah masih kuliah, kita malah masih kuliah, so punya kesempatan untuk ke sana, tapi jadi kita dapat apa ya? Iya. Ada prestasi kurang untuk mau ke sana. Suka sekali dulu, siapa sih mau bilang Carstensz, Ya, biasa orang punya cincin lusa lah. Lusa. Atau orang mulai naik gunung, naik. Karena emang perlu latihan yang konsentrasi, yang latihan yang hebat. Karena menurut kita mau pigi kong cuma mau tapi kubur di sana for apa? Berarti sama dengan torang pe tamang dulu dong, waktu 2016 tuh, 2015. Tangkoko cuma depe tampa latihan itu naik turun. Iya. Tanya bilang tuh. Abi yang kita kenal dengan tamang. Ya, dia waktu jaga apa, anak terpintar Indonesia, dia naik Carstensz yang kita dengar. Dia sebelum ke Carstensz, dia Latihan-latihan. Dia ada pelatihan. Fisik. Iya. Dia naik gunung dulu, ada berapa gunung di sini yang dia ingin naik. Harus untuk supaya sampai sana, walaupun dia so berapa kali naik di Carstensz, paling dia mau takage. Iya, karena lumayan. Mau pulang kong so tinggal nama lagi, pulang tinggal nama, sementara kan hierarkinya melakukan perjalanan itu. Orang pulang, bale ulang dengan tidak pernah stop. Ngana so bajalang sampe di planet Mars, tapi tetap mati juga, sama juga. Tujuan satu perjalanan. Iya. Kembali dengan selamat. Nah, torang tadi kan so bacerita mengenai pengalaman, berapa kali nanjak Kalabat. Sekarang selain ada bawa teh kompo apa semua, ada nggak kalau ja bawa naik ke atas obat-obatan atau gimana? Tetap aktif. Harus lah. Harus. Jadi, ngana kalau ngana Selain McDonald ada gitu. Kalau ngana babato kan, ya dulu ya, dulu waktu dia nggak kepikiran, tapi sejalan waktu, sejalan hari, pengetahuan lebih paham mengenai gunung hutan, nah, so mesti aman lah sampe ada kotak mati. Kotak mati. Nah. Kotak mati itu kotak kecil yang dia isi barang-barang kecil. Jadi, mesin, apa, jarum menjahit, baru, iya, kayak macam luka. Macis, macis, survive, apa semua. Kalau luka kan, menjahit sendiri. Nah, cuma kotak tulis, menjahit. Dia sampe barang-barang tu dia plester, langsung jadi ada kotak-kotak bertiga kah, ada kotak mati, kotak mati ya. Barang-barang kecil ada kotak hitam. Silet apa semua tu dia. Pokoknya yang depe isi sama di kotak P3K tu dia. Lebih dari itu. Tapi lebih dari itu. Dia malah so ada sinar. Sinar. Ya, sinar mungkin siapa tahu torang kesasar terus bikin apa? Umpan, jerat. Jerat gitu. Bebeso. Hal-hal yang torang nyanda tapikir daripada torang mo. Mar waktu nanjak pertama tu dia nda sempat tersesat tu, dia memang aman-aman tu. Karena waktu itu dia ada Hence yang so pernah mendaki. Oh, Hence berarti lebih dulu dari. Ya, ya, kita mesti, kita jadi seperti sekarang karena memang Hence yang mengajarkan bagaimana mendaki. Nanti dari mendaki, pelangkung, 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 baru interaksi dengan alam. Berarti bukan main depe track record kan? So mendaki, instruktur dive lagi. Iya, memang Hence yang pertama kali ajak kita mendaki. Itu dia di Kalabat, baru habis itu kita ke Soputan. Nah, kemudian kita masuk Mapala. Nah, dari situlah semua terasa sampe kita lebih ke pencinta alaman, ya. Karena ada yang lebih ke petualangan, kita mungkin lebih ke pencinta alam. Jadi, kalau mau tanya puncak-puncak tinggi, kita masih sedikit lah dibanding teman-teman yang memang suka dan tok. Karena memang konsen di pencinta alam. Ya, waktu itu di Mapala dulu ada teman-teman yang konsen di petualangan, kita kena giliran konservasi. Jadi dari situ buka-buka apa semua, suka buka literasi apa semua, buku-buku belajar. Dulu belum ada internet, masih suka belajar dari WWF, dari Walhi. Semoga baik belum ada dulu. Akhirnya karena baca-baca buku tu dia sampe tatrus. Ya, ini racun kok namanya tuh, racun. Racun baik. Racun baik maksudnya, racun. Berarti sama dengan mendaki juga. Kalau satu kali so pernah rasa naik, berarti ya sudah. Tapi kalau untuk masalah itu, ya lebih bagus jangan bilang racun baik sih. Karena ada beberapa, ada tu racun jaha yang tu basinggah. Kayak kage, pas turun jadi jahat, ini. Ya begitu. Jangan menganggap naik gunung ini dang, no, bukan jadi Aku sudah tahu racun jahat. Kan udah bilang racun jahat, yang baik tadi. Yang penting dia bukan keong racun. Nah, kalau keong racun lain, tapi kalau jadi pendaki itu bagi kita ya, bagi kita yang kita juga masih belajar, pendaki bukan berarti orang yang harus membanggakan diri kalau dia sampai di puncak tertinggi. Tapi di mana ngana merubah di tampa tinggal di sana ya, kalau kita di tampa tinggal kita boleh dapat rubah. Kita boleh sedikit, cuma sedikit ya, jangan lebih. Itu cuma boleh sedikit untuk kita bangga kita pe diri. Tapi kalau ngana sudah dapat beking lebih dari itu, silakan untuk mengangkat diri sendiri. So jauh torang pe pembicaraan. Mulai nanjak pertama, terus baru yang terakhir tadi, hal-hal yang perlu torang bawa. Nah, sekarang kan banyak anak-anak memang, ya, kalau torang pe ade-ade yang suka-suka nanjak, jadi lia mungkin dorang pe kaka ja nanjak, juga teman-teman ja nanjak, mungkin dorang suka coba satu kali. Ada pesan-pesan nggak for dorang mengenai itu dia? Banyak ya. Selain jaga kebersihan di atas, apa juga, apa lagi yang kasih tinggal for dorang? Daripada Banyak pendaki, banyak orang yang tenteng carrier, makanya dia kelompok-kelompok rem pakem. Ya, jujur juga kita dulu, pertama, mungkin rem pakem dulu kita belum mengenal puncak, kita mengenal pantai. Kita pernah tinggal ya 2 minggu di Tangkoko sana, cuma berharap orang bawa makanan apa semua gitu. Tapi Yang jadi sekarang karena edukasi di televisi itu so banyak. Mulai dari Jejak Petualang, MTMA, My Trip, My Trip, My Adventure. Sementara yang ditontonkan situ adalah depe keindahan, depe ini. Sementara, iya, tidak mengenai persiapan perjalanan tidak dibahas penuh. Nah, persiapan perjalanan bagaimana itu? Ya, kalau persiapan perjalanan itu dia no, apa yang ngana musti mo bawa. Nya mungkin ngana pi di gunung, kong ngana bawa barang-barang mo pi pante gitu kan, toh. Ngana pi gunung kong ngana bawa snorkel, kan nya bisa. Andre nyaman mo datang ke rumah ini. Andre bawa apa? Capo. Kalau Andre mo naik ke gunung, berarti Andre bawa tenda, bed, matras, apa semua dan sebagainya, toh. Jadi bukan cuma itu dia juga, torang mo pi Kalabat. Kenapa jadi kebanyakan jadi seperti itu? Karena mo pi Kalabat, ngana tidor malam. Itu kan persoalan. Pengaruh, kan? Artinya ngana kan mo bikin rusak ini perjalanan. Karena apa? Malah depe soe, depe soe sekarang kita lihat anak-anak malah banyak di grup FKPA itu diposting. Ih, di Soputan bawa kondom. Ai. Banyak. Nah, ini persiapan-persiapan yang sesuatu hal yang mustahil menurut kita. Dan seringkali dapat kondom itu banyak pas Valentine, so. Mungkin satu juga yang kita pernah dengar. Ini yang kita kecewa juga. Banyak anak-anak, banyak teman-teman, persiapan perjalanannya nya matang. Mo pi mandaki Gunung Kalabat, boro-boro bawa roti. Sementara torang pelajari betul bagaimana mo ganti itu gizi, torang kase keluar berapa kalori, dia musti taganti berapa kalori juga supaya torang pe tubuh ni dia bisa menyesuaikan dengan medan yang tong tempuh. Itu beda ketika torang mendaki, torang cuma di rumah, beda juga torang, itu dia yang kita maksud persiapan perjalanan harus benar-benar matang. Jadi, torang pe fisik ada terus, dong. Nah, ya, meskipun kita pe awal besar dari mendaki gunung, dari kesalahan itu yang saya bilang tadi, malah kita, dan jadi kita bilang, itu satu kesalahan. Kiapa? Ini gunung harusnya 6 jam, kita mendaki jam 8 sampai jam 4. Satu hari. Itu di satu hari nya tidor. Belum mana mo turung. Syukur kita masih bae-bae begini. Kalau dulu kita ada tataru di, tasangko di akar, kong kapala tataru di batu, cuma gara-gara nyanda fit. Berarti dulu naik, turung, sambil itu lalu, mesin jahit kaki. Tetap fore berarti. Oh, itu pasti. Pas tiap mo naik mo turung, tetap. Pas di bawah, tetap di bawah. Malah mo pegang pala-pala bagitu. Oh, jadi coba, kawan. Sampai sekarang juga mungkin kita begitu naik Kalabat, pe turung yang coba-coba boleh terpala-pala. Baku tubuh, baku tubuh. Bapikir sendiri tuh. Beda, ya. Ini kan untuk teman-teman, nah, ini pesan-pesan. Teman-teman yang ada, yang sekarang, so, di luar apa ya, di luar yang senior-senior dari kita. Ya, mudah-mudahan ke depan untuk teman-teman yang ada di ini, deng yang nyapa uni, boleh kasih ingat. Maksud, kalau untuk ke depan, jangan mo naik karena perempuan, satu. Jangan mo naik karena, oh, kita kok dorang da pangge, jadi aman. Nih, mana sampe sana kalau mati, sapa mo tolong? Kong sapa yang mo angka? Bukang itu ngana pe tamang yang mo itu, yang mo angka pa ngana, tapi Basarnas. Itu satu yang mo turun ke bawah, dorang mo dukung, ngana cuma bikin repot pa dorang. Baru ketiga, ngoni ini musti ada materi sedikit. Sorry, kita bukan menggurui pa ngoni. Kita ada belajar dari satu orang yang kita ya panggil bos, dia yang selalu bilang kata-kata itu. Tapi kalau ngoni mau ingin mencapai satu porsi, ya, satu porsi, ya. Satu tujuan itu lah. Satu tujuan itu bukan berarti, satu tujuan itu bukan berarti ngoni harus mo bikin Ngoni pe diri itu so jago dang. Oke, ngoni so jago di kompleks, tapi jangan di tampa yang ngoni mo pigi akang ini. Kalau ngoni ingin mo pigi, ngoni jangan jadi diri sendiri, tapi beking ini ngoni, nyanda mungkin dong ngoni mo bawa, mo pigi satu dua orang, pasti lima orang. Tiga perempuan, ngoni dua laki-laki. Itu yang kebanyakan, kebanyakan. Tapi kalau ngoni mo pigi, toh, oke, tiga perempuan, dua laki-laki. Nah, kalau dari situ, ngoni harus beking ini semua sama. Atau ngoni beking samua ini bencong, toh? Ngoni samua bencong supaya nae tujuan satu. Jangan ngoni baku kase tinggal. Karena ada pengalaman lagi dari beberapa teman-teman. Lagi satu su kase tinggal, oh, nanti torang ambe bale, je. Kurang. Jadi kalau pokoknya satu sampe, sampe semua. Tapi kalau mo bale, ya bale semua. Jangan kase tinggal, kurang. Jadi kalau for kita sih intinya mau mendaki, mau cari enak atau siksa. Ya. Nah, kalau mau cari enak kan asik ketika torang nyanda ada dingin, makang terjamin, ada makanan. Nah, itu kan harus dilakukan persiapan. Nah, bagaimana ngana mo siap api, bagaimana mo siap jaket, bagaimana ngana mo siap. Jadi itu dia. Jadi mungkin itu dia jadi pelajaran. Asik, pokoknya asik ketika ngana mendaki dengan persiapan yang matang, nyanda siksa. Itu dia akan terasa. Tapi ketika ngana mo mandaki, so dingin, terus mo mandaki lantaran kaus kaki cuma satu, termasuk tenda, so bobou gila ni tenda, lantaran apa? Kaki bobou. Sudah nyaman. Tamang-tamang mati gara-gara bobou. Iya. Mungkin ada satu lagi tuh mungkin yang talupa. Tapi asik, pokoknya intinya asik kalau torang nyaman. Nyaman, melakukan perjalanan itu nyaman, asik. Itu satu orang, Bos, yang mungkin talupa, mo kase bilang pa dorang. Cek, kalau ada tamang-tamang di bagian sana, cek dulu situasi cuaca di sana, atau gimana. Survei. Survei dulu kan. Survei awal. Jangan kaget cuma pake baju-baju begini, pas di sana tuh hujan keras gitu. Iya, ada survei. Kedinginan ya. Survei cuaca, survei medan, depe medan gimana di sana? Oh, di sana ada tangga heli, gitu. Oh, tangga heli ini gimana? Tangga heli begini, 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 gitu lah. Jadi setiap tampa sebelum torang pigi, ya harus disurvei dulu, baik survei cuaca, survei medan. Dan jangan lupa menghargai adat. Karena kan kalau masalah adat jelas, di kode etik pecinta alam juga disebutkan adat setempat. Adat istiadat setempat harus dijaga. Ya, untuk supaya torang pe Gunung Klabat dan gunung-gunung yang ada di Sulawesi Utara ini, macam Soputan, Lokon, supaya kan tiga gunung ini yang paling hobi sekali orang nanjak tuh, teman-teman. Supaya terjaga dengan bagus, supaya depe alam bagus itu yang pesan-pesan for teman-teman. Ya, kembali lagi ke persiapan perjalanan. Kalau ngana cuma waterval, jelas ada pohong ngana potong lagi for biking depe tiang. Kalau ngana pake tenda. Tenda dome kan, atau tenda yang punya depe apa, depe stick kan jelas. Maksudnya untuk kebersihan di sana kan banyak kan. Oh, ya. Tadi lihat di postingan-postingan, di postingan FKPA, tolong dang yang kalau menanjak itu sampah bawa turun ulang. Tuh, Nah. Banyak itu begitu tuh. Nah, kalau itu kan Apalagi kalau di hari besar, kalau sekali orang ja nanjak, pasti. Nah, begini, itu kembali kesadaran pribadi dari diri sendiri dong. Kalau masalah untuk sampah itu kan semua rupa, kalau di Klabat kan ada zona hijau yang di Sipahutar yang menjaga untuk mau periksa. Ya kalau tolong, dorang tu bilang tolong kalau ngana mau bawa ini, bawa balik ulang eh. Tolong izin kan. Nah, begitu juga di Soputan, ada orang pemaca. Kalau ngoni mau balik, kalau ngoni mau pigi, bawa balik ulang ini. Begitu juga di tampa-tampa lain, pasti akan dong bilang begitu. Cuman ini kesadaran dari tiap orang kan beda. Nah, itu Ada cuma jadi penikmat. Kita juga mau bilang penikmat apa ya, kebanyakan kan selalu bilang walaupun ndak punya organ atau apa semua, banyak bilang gua penikmat alam, gua penikmat alam, gua pemerhati alam. Tapi intinya begini, kembali ke kesadaran dari pribadi kok. Jangan berarti harus bilang kita ke posisi ini, ini, ini. Nah, kalau tapi kita juga kadang mau bawa tapi organisasi, begitu juga bawa sih. Kita belajar dari Pak ini om, tapi kakak. Nah, kita bajalang selalu mau bilang ini, tapi kita kembali lagi kita pe diri. Ini jangan begini, begini. Tapi kalau di jalan ya kita minta maaf, kita masih ja buang apa, puntung rokok. Karena kalau torang nyanda buang puntung rokok, berarti beberapa orang masyarakat akan jadi apa, maksudnya mau kerja dorang. Jadi cuma jangan perbanyak buang di apa sih. Kalau cuma puntung rokok ya masalah, supaya ada masyarakat yang ada kerja. Jadi intinya sama juga toh, ketika torang juga di kota, sama lah. Ya torang di rumah, ya mungkin ini sampah apa semua toh. Jadi harus ada manimpang. Nah, bagaimana torang cara manimpang ketika di gunung juga kan begitu? Malah paling asik itu khususnya nae Semeru. Nae Semeru itu dia sampah apapun dong catat. Jadi ada petugas di situ, rokok berapa bungkus? Dua. Berarti ngana pulang dong sama tu rokok dua bungkus pe ini, mana tu puntung dua bungkus pe ini. Kalau nyanda dong pulang-pulang pi ame untuk sampah, apalagi ngana. Wow. No, kalau Semeru kan perjalanan 4 hari, coy. Berarti ngana 4 hari ngana pi ame tu sampah tu. Berarti torang pe rekan satu ini dia termotivasi dengan dapat gambaran dari Semeru, nah. Bajalang-bajalang, dia bawa asbak sendiri. Isap rokok dia buang di asbak sendiri. Itu sama kembali lagi dari pribadi. Sama. Kalau ada mau ke mana? Sama. Pada prinsipnya sama. Kalau memang peduli, lebih ekstrimnya mungkin di sana karena metode pembelajarannya jelas. Oke. Ngana kan kebayang juga, nah, bagaimana Soputan yang sempat ribuan orang iko upacara, gimana depe sampah, ribuan orang itu berarti mungkin sama dengan setengah Girian atas itu dia yang ada di sana gitu kan. Pokoknya tiap kali kalau macam sampah bagaimana? 17 Agustus, selesai 17 Agustus, depe satu dua hari kemudian sudah postingan. Ya. Sampah. Tapi kita juga salut deng dorang, deng anak-anak apa yang jaga Soputan. Karena dorang Soputan Mapala, bukan Mapala. Tapi ya, kurang apa? Kurang apa? Namuan. Kurang. Ini apa? Dong aca ini. Pokoknya ada pindah alam di sana. Tapi alam di sana dorang itu jaga. Kayak kita dorang jaga untuk jangan membuang ini semua, semua harus ring gitu. Palarango, ah? Palarango. Parang, ah? Palarango. Palarango, iyo. KPA Palarango. Kalau dulu mau apa tuh? Tansa kan? Tansa. Tetap masih Tansa di hati. Tansa. Yes. Kalau bagi kita, ini mau cerita tapi Tansa ya? Sudah. Cuma nanti berikut. Nanti berikut torang akan panggil, toh. Panggil Om Eki, semua. Ini sudah konsep. Oke. Torang so mo tutup. Intinya, toh, ya, pesan terakhir lagi. Statement. Statement terakhir juga, closing ceremony. Closing ceremony. Closing statement dari, kalau closing ceremony itu Piala Dunia, so. Nah, closing statement dari torang pe tamang. Wesley. Kita memang orang pendatang, tapi kita besar di Bitung, kita punya KPA di Bitung. Ya. Tidak. Tadi mau teman pun setengah mati tuh kalau mau bilang kalau di Bitung. Intinya begini, kita berani menjaga Bitung. Masa bakuku boleh mo juara satu keluar kong bacerita kong pulang. Kita berani menjaga Bitung. Yang mudah-mudahan ke depan tamang-tamang yang ada di Bitung, mau dia pendatang, mau dia orang baru, itu orang baru jaga Bitung. Karena intinya begini, kalau torang jaga Bitung berarti torang pe tampa sehat. Torang jaga torang pe rumah. Torang enak, torang pe rumah aman ini. Tapi kalau torang pe rumah diganggu, susah. Nah, jadi intinya ke depan, torang jangan membawa satu masalah keluar. Untuk terutama PA ya, teman-teman PA, jangan membawa satu masalah keluar. Tapi sapa pun yang so ada di WA, sapa pun yang mau jadi, yang ada punya kelompok pecinta alam, kalau dia mau ke depan, tolong jaga yang nama Bitung. Jangan sampai dengar kamari kage ada bilang, "Oh, napa kok Bitung yang paling ribut? Bitung bilang yang bikin kacau ini." Bikin malu. Ini, men. Torang bawa nama PA, kong torang bikin kacau, guna. Karena torang tahu kalau PA tu dia, KPA, komunitas Komunitas pecinta alam. Pecinta alam. Berarti itu ada solidaritas tinggi, macam itu motor-motor, geng motor, brotherhood situ, kekeluargaan besar. Semua komunitas yang ada di Bitung pasti ingin gabung, asal tahu diri. Tahu ini salah, kiapa mo beking, itu dang, begitu. Ya kan, kalau macam baku dapa dengan KPA lain, baku sedu, baku sedu, tapi kalau macam nintau baku sedu, berarti baku Jangan baku sedu, no. Intinya begitu. Oh, cepat, kalau macam cepat panas berarti cepat pergaulan. Karena kalau kurang jauh. Kalau cepat, kalau baku sedu kong cepat panas, cepat pulang. Kalau torang mo baku sedu kong ngoni mo bilang, kalau ngoni yang kuat baku sedu kong ngoni mo marah torang baku sedu, jangan baku sedu. Jangan baku sedu. Ya, jangan biking masalah kalau ngoni mau ada masalah. Jangan biking api. Dia biasa begini, Pak. Kalau ngoni mau pasti. Dia biasa begini. Jangan cuma tahu tebal bibir tapi tipis telinga. Lebih bagus tipis bibir, tebal telinga, atau nda, tebal bibir dengan tebal telinga. Depe istilah, wah, torang nintau baku gara, tapi di saat dorang gara, torang tebal to. Ah, cuma baku sedu itu. Torang tau baku sedu, baku gara, tapi dorang pas baku gara, tebal talinga, tong nya tanggapi dang. Torang balas deng baku sedu lagi. Jangan kong tebal bibir, tipis talinga, cuma tau baku sedu, kong orang baku sedu akang kamari, tersinggung. Intinya, kita yang bersuara ini, kita Wesley. Kita pendatang yang besar di Bitung. Jangan, Pak, waktu dulu kecil di mana, Pak? Lahir di mana? Talaut. Tapi sekarang kan seperti itu gitu. Iya. So berapa tahun gitu? 21. So bukan pendatang. Nah, begini. Kita hanya ingin mengingatkan teman-teman. Bukan berarti yang selalu mengangkat Kota Bitung bukan berarti hanya orang asli. Ya, kita juga, kita ini hanya pendatang. Kita pe fam Tamasiro. Mau jadi mana Tamasiro? Pe fam yang mungkin sudah siap. Cuman begini, kalau ngoni ingin memperjuangkan tampa tinggal, kan kalau Kota Bitung berarti sudah tampa tinggal, toh. Tolong pertahankan, karena torang hidup di sini untuk memperjuangkan torang pe kehidupan. Kalau torang so numpang, berarti torang harus memperjuangkan apa yang orang kase pa torang. Contohnya, ini torang tinggal di tampa ini, rupa ini masyarakat yang punya tanah, dong kase pa torang. Kong torang yang perjuangkan dorang dong pe kehidupan. Ya, begitu. Oke. Sudah? Oke. Torang akan tutup. Nanti tadi closing statement dari Eci. Berhubung juga torang pe teman Epang ada urusan sedikit. Nanti torang akan ketemu lagi di torang pe conversation, percakapan-percakapan yang berikut-berikut mengenai alam. Tetap torang pe percakapan begini nda akan melari dengan alam, tetap dengan alam terus. Jadi tetap di channelnya Ungke Waseng. Jangan lupa sebelum ditutup ini, like, comment, and subscribe. Dan subscribe channel Ungke Waseng. Oke? Sekian dan terima kasih dari kita Ungke Waseng, dari Wesley Tomasiro dan dari torang pe teman satu Epang Ferry Pangalila yang lagi ada di sebelah. Salam lestari, salam budaya. Jadikan bumi ini tempat tinggal kita, jadikan bumi ini jadi rumah kita yang sebenarnya. Jagalah alam selalu. Ya. Biasa dari Pak, terus sebelum tadi tapi Ya, besok. Closing statement. Ya, closing statement tentunya katong tinggal kita melihat torang ada di mana. Petualangan atau pendakian atau pencinta alaman pun, yang penting torang sadar benar depe prosedur, deng semua kan torang suka nyaman. Nah, kita ketika torang nyaman, berarti torang harus jaga adat, persiapkan torang pe fisik, persiapkan torang pe peralatan, bekal, kira semua selesai dan nyaman, asik tong sama memindahkan rumah. Dari torang pe rumah tambah nyaman, tong pindah di puncak. Ya, hidup di rumah sendiri. Ya. Cuma tu dia, kalaupun hal yang lebih, ya tetap tolak Air Ujang. Jalan tol di Air Ujang. Tetap geser karena Geser 200 meter. Yang digeser bukan Air Ujang, tapi geser jalan tol. Harga mati itu. Ya, mudah-mudahan yang badengar pas mengerti. Tapi yang baru mau dengar, yang mau geser hanya Air Ujang, yang hanya jalan tol. Oh, iya. Jangan emosi, jangan emosi. Karena di sini, sorry, kalau torang bicara mengenai jalan tol yang ingin mau renggut nyawa air Nah, rasa itu nanti torang pe sesi berikut. Tapi kalau untuk itu harus dijelaskan di sini, karena Ini cuma mengingatkan saja dulu. Mbak, ini harus dijelaskan. Diberikan waktu. Intinya, minta tolong for Pak Wali Kota dong. Maximilian Jonas Lomban. Ya, mudah-mudahan beserta Konten Bapak lain. Yang Cut, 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 cut. Konten Beserta Bapak lain. Yang Nanti di lain itu. Oke, kita Ungke Waseng. Nanti torang ketemu lagi di konten berikut, di sana, di video berikut. Beserta Bapak yang lain dari gila nyanda itu. So melenceng. So lebar. So melebar panjang pembicaraan. Oke. Salam lestari dari Bung Epang, Yesus Tomasiro, dan Tetap jadi manusia. Karena manusia memperhitungkan manusia yang menghidupi manusia, yang hidup manusia, manusia. Mau, mau tahu. Jadilah seperti lagu God Bless, rumah kita. Jadilah manusia. Thank you. Teman, ada kata di video di pada sini, teman-teman. Subscribe.